Чиңіс кӱні пістің хазнабыстың иң улуғ пайрамы. Пістің улуғларыбыс, ағаа-ууҷаларыбыс пос тыннарын, кӱстерін айабин, ӧрҷедең тоғыр турып, амыр хоных ӱчӱн кӱрескеннер. Хойзы пилтірі аалның чуртағҷылары матырларын ундутпинчалар. Полған на чыл Чиңіс кӱнінде улуғларын сағысха киріп, пайрамны таныхтапчалар. Че пӱӱл ол уғаа алғым иртті. Ӧлімі чох полк чӧрімде орындағы чоннаң пасха аалҷылар араласханнар. Улуғ-кічіглер чағын туғаннарының, ағаа-ууҷаларының сомнарын тудынып, аал ортазындағы тӧніҷексер пастырғаннар. Ачых чирде аал чуртағҷылары ӱлӱкӱн алнында пос кӱзінең Илбек Адалығ чаа араласчыларына, тылда істенген улусха чарыдып, хумартхы тас турғыс салғаннар. Пасха ааллар, городтарда чуртапчатхан кізілер пу кирекке хабысханнар ох. Мындағ оңдайнаң олар чиңіс ағылған улусха улуғлас паза алғыстас читірерге кӱстенгеннер. А пістің пу чаадаң айланмаан ооллар, чаада чат халғаннар. Олар пістің, мының пістің палаларды, паза пістің тӧреен чир-суубысты арачылап ӧл халғаннар. Аннаңар пістің палалар аны сағысха кирерге, чылдаң чылға кирерге кирек. Ундубасха ол чаадаң айланмаан кізілерді. Хумартхы тасты пайрамны асханнар улуғ частығ чуртағҷы Клавдия Майнагашева паза чиит оол Сергей Сазанаков. Клавдия Ивановнаның ікі харындазы хан тӧгілісті кӧрген, ікізінең ибзер айланған, че прайзына андағ ӱлӱс тӱспеен. Пу кӱнде сағбазы чох чіт парған паза чаада чат халған 15 кізі пічікке киріл парған. Оларның омалары хаҷан даа чит хала парған. Хойзы пилтірінде тӧреен, чуртаан ветераннар паза тылда істенген прай 81 кізі саналча, че ол халғанҷы сан нимес. Аалдағылар ам даа істезіглер апарчалар. Пу кӱнде тізең пічікке кирілген прай матырларның аттары адалған. 81 хати саң табызы истілген. Минің ағам чаа тузында чааласхан. Герой полып, дивизионный разведкада служить полған. Ниме, старший сержант званиенаң айланған. Австрияға читіре читкен. Пір орден Славы пар аның третьей степени, орден Красной Звезды. Минің дедушкам Хойзыдаң позы, Чанков Дмитрий Иванович. Аннаңар хығырғанда аралазарға кирек, улуғлирға кирек. Пістің чаада араласхан солдаттарның чиит поколениеға, оолғымнаң хада килгем, чтобы ол тоже пілген, кӧрген, анаң андар, чтобы одик ундубин, улуғлааннар прай пістің, ну, чаада араласхан пістің чир-суғҷыларыбысты. Митинг соонаң чон олғаннар ойнаҷаң ачыхсар маңзыраан. Анда улуғ-кічіглер ағазыхтар одыртханнар. Мындох улуғ нимес кӧзідіг тимнелген. Амзыраковтар сӧбірезі улуғларынаңар чарыт пиргеннер. Іди 14 оол чааға парыбысхан, оларның пизі ле хазых айланған. Орындағы клубта ойын кӧзіділген, тахпахтар, сарын-ырлар чайылған, теелбектер салылған. Піди ирткен Чиңіс кӱні пайрам аал чуртағҷыларының паза аалҷыларның сағызында хайди даа хала парар.